線からポストプレイヤー行きが発車します。扉にご注意願います。次はポートタウン西、ポートタウン西です。The next station is Port Town Nishi. Station number E12. ご
ください。次はコスモスクエア、コスモスクエア終点です。中央線は乗り換えです。本日はニュープランをご利用いただきましてありがとうございました。コスモスクエア、コスモスクエア終点です。中央線は乗り換えです。お忘れ物のないようご注意ください。左側の扉が開きます。ご注意ください。This is the final stop. Parkman Square, station number E9. Please change here for the Chuo. Thank you for taking the new tram.